शांति। Om Shanti. अव्यक्ति परिवार में आपका स्वागत है। आज है दिन Bienvenue à 29 Vyakti Pariva. मर्यादा Aujourd'hui, c'est le jour पुरुषोत्तम 29, देव Maryada आत्माओं Purushottam, से भी ऊंचे plus élevé que les पुरुषोत्तम âmes de मर्यादा déité. पुरुषोत्तम Le signal देव आत्माओं Avyakt, से भी ऊंचे Maryada Purushottam, ब्राह्मणों को ही âmes plus पुरुषोत्तम élevées कहा que les जाता âmes de है। déité. पुरुषोत्तम Les brahmines अर्थात sont पुरुषों appelés les से उत्तम। plus élevés. साधारण Être les मनुष्य plus élevés आत्माओं से signifie être les plus élevés de tous les पुरुषार्थी êtres, कहते ce हैं। qui veut dire aussi être plus élevé que les âmes महामाया humaines ordinaires. अर्थात पुरुषों से Une âme est उत्तम appelée तेज un रखने être वाला। purush. Par देवताओं को भी conséquent, devenir une âme élevée signifie devenir un être élevé parmi tous les êtres. Les आप déités देव sont appelées आत्माओं les plus से élevées ऊंचे parce que ce sont ब्राह्मणों les âmes से de और déité. ब्याहताओं को Vous êtes les बार brahmines les बार plus इस élevés रूहानी नशे qui में sont les रहने plus वाले élevés लोग que les âmes de déité. Vous transcrivez l'ensemble du code de conduite आज dans हम votre vie बेमर्यादा et vous सोने restez dans के l'ivresse तरीके से spirituelle. अभी हम मोहिनी दीदी से सुनेंगे। Donc, la Maryada 16, être la relation avec le yaga. Nous allons maintenant écouter Moini Didi. ओम शांति। Om Shanti. कई बार बाबा हमसे पूछते थे कि कौन सा जन्म सबसे श्रेष्ठ है, Baba, संगम युग का जन्म है या सत्युग? Baba nous demandait, mais quelle est la naissance la सत्युग plus में élevée? Est-ce que c'est जन्म celle de l'âge de confluence ou de l'âge de celle de l'âge d'or? तो बाबा कहते थे Il dit parce ब्राह्मण qu'à l'âge जन्म d'or, ऊंच tout सबसे est बढ़िया है, naturel. क्योंकि इसमें तुम बेहद के हो, Baba dit que सेवा c'est करते हो, la vie brahmine qui est la और vie la वंश plus में élevée रहना है, parce पुरुषार्थ que करते vous हो। devenez des तो सभी héritiers को et que vous प्रारब्ध faites जीवन पसंद आता है, du पुरुषार्थी service, जीवन। vous êtes dans l'ivresse. और अगर पुरुषार्थ में एक स्वाभाविक रूप से रहे, Beaucoup कोई font, संघर्ष नहीं, कोई मेहनत नहीं, तो पुरुषार्थ जीवन अच्छी लगती है। si लेकिन les जब efforts ne संघर्ष sont होता है, pas कोई दुख difficiles, झेलते s'il n'y हैं, a aucun labeur, तो याद करते हैं कि अब कब आएगी नई दुनिया, सत्युग में कब c'est जाएंगे। facile, mais पर lorsqu'il y a बाबा une कहते हैं lutte, ये जन्म भी là, पुरुषोत्तम vous vous जन्म है souvenez, mais à l'âge d'or, और देव समान जीवन है, क्योंकि दे रहे हैं ना, दाता à है। l'âge d'or aussi, इस जन्म में भी हमारा cette vie-ci, मनसा वचा कर्मणा cette vie-ci धर्मानुराग est aussi élevée que celle des déités. बेहद की सेवा में लग रहा है, सफल हो रहा है। और जो हम कर रहे हैं, À travers nos वो paroles, nous सारी servons de चीजें façon हमें illimitée प्रारब्ध हमें सत्युग et में tout प्राप्त होती है। ce que nous सत्युग faisons, में nous le recevons en tant que मैं जीवात्मा récompense à हूँ, l'âge d'or. देवात्मा हूँ, परंतु उसके साथ साथ Donc, je मैं dois me दिव्य आत्माओं demander, का भी हम suis-je une संबंध âme बना रहे élevée? हैं। Suis-je une âme de déité? तो Pour cela, सत्युग में nous तभी devons संगम suivre les होता है Maryadas और afin que nous devenions les कई déités शास्त्रों में हमने à देखा l'âge भी है d'or. कि Baba nous जन्म demande de लेते porter रहते हैं। attention. Baba a तो créé जिसको ce देखा yaga. जाए तो सभी बाबा के सेवा के अंदर Si छोटे vous बड़े regardez, यज्ञ क्यों tous रखा जाता है les centres de Baba sont de petits कि हम yagas. सब कुछ स्वाहा करें, हम सफल Ils ont करें। tous été créés par Baba. फिर भी देखो ब्रह्मा बाबा की Donc, कथा nous तो सुनता utilisons था, tout de façon utile. बाबा को बहुत अच्छा लगता था अगर सप्ताह में 2 बार नहीं तो 1 बार सेवा का समाचार दो, अपना समाचार दो। तो मुझे याद है कि हम लोग मंडे, Baba ट्यूसडे और फ्राइडे aimait beaucoup que vous donniez de vos nouvelles au moins une fois. ये नियम बनाया हुआ था दीदी ने कि Lorsque nous 2 बार आदमी को partions faire और du एक दिन तो service, मैं तो nous एक écrivions दिन à में भूल Baba. जाती थी ना,
Et, et ces jours-là, les lettres étaient envoyées par train, donc ça prenait beaucoup de temps. Et si nous oublions ou s'il n'y avait aucune nouvelle, nous écrivions. Donc, nous oublions. On a dit, Didi, on a oublié. Elle a dit, elle a dit, tu n'oublies pas de manger, tu n'oublies pas la nourriture. Alors, comment est-ce que tu oublies de donner de tes nouvelles? Donc, vous devez vraiment donner des nouvelles à Baba. Maintenant, Baba n'est pas là. À qui devrions-nous donner des nouvelles? Donnez de vos nouvelles régulièrement, mais du fond du cœur. Toujours rester connecté du fond du cœur avec le yagia, avoir ce sentiment. बाबा की भंडारी में भी जो आता है उसका थोड़ा परसेंटेज हम हमेशा मधुबन के लिए रखते हैं क्योंकि मधुबन में बेहद का परिवार है। Quelle que soit la banderie que nous avons au centre, nous devrions garder une partie pour Madhuban aussi. Maintenant, beaucoup de gens viennent à Madhuban. Mais il y a eu un temps où il n'y avait pas beaucoup de visiteurs. Donc, celui qui prend soin du yagia d'une façon ou d'une autre, ils ont besoin de beaucoup de soutien, que ce soit des souliers, des vêtements. हम उस भावना से अगर हम देखते हैं तो बहुत Madhuban, c'est un grand yagia et ils ont besoin beaucoup de soutien. Comme hier, nous parlions que même si nous allons à Madhuban, aujourd'hui, c'est devenu très dispendieux. Si la santé ne va pas très bien, à Madhuban aussi, ils disent si quelqu'un ne se sent pas bien, ils sont assez vieux, beaucoup de restrictions. Mais à l'intérieur, la bhavana que nous avons, nous devrions avoir un sentiment pour Madhuban lorsque un Shivratri vient. Donc, lorsque c'est la fête de Krishna, nous disons quelque chose. Donc, nous envoyons quelque chose à Madhuban. Et nous savons que Brahma Bhujan sera là, qu'il y aura toujours Brahma Bhujan à Madhuban. Mais il faut soutenir aussi Global Hospital. Il y a tant de services qui se fait, mais goutte à goutte, nous donnons notre soutien et cela va grandir. Et aussi, nous aimons cela à l'intérieur. La maison de Baba est très vieille là-bas. उसके कमरे ठीक करो, पूरा रेनोवेट करो। फिर बाबा का जो स्तंभ है उसकी मार्बल भी Et बहुत donc, खराब oui, ça fait très longtemps que ça a été construit. Pandav Bhavan a besoin de beaucoup de réparations. क्या लगाएंगे, कैसे लगाएंगे, और पूरा टावर जो है वो उसको नया बना रहे हैं। तो जैसे कि सिर्फ धन की बात नहीं है पर दिल की बात Et है। même la tour, ils se demandent comment la réparer ou de faire une nouvelle tour. Mais c'est la bhavana aussi, la bhavana, l'amour que nous avons. Comme lorsque c'est le temps, tout ce qui est nécessaire à Madhuban. की परमिशन दी है तो हमने सोचा कि थोड़ा व्यवस्था भी अच्छी हो, थोड़ी ज्यादा सफाई हो, थोड़ा ठीक से Il बनाएं। y en a plusieurs qui ne peuvent plus demeurer à Pandav Bhavan, donc il doit faire des arrangements pour les... Et aussi, ils doivent faire des réparations pour que les doubles étrangers, lorsqu'ils vont, soient confortables. Donc,
Donc, de temps en temps, quelle que soit l'aide que nous pouvons apporter, lorsque cela arrive, je ne veux pas aller d'un sens physique, mais ceux qui font du pain, lorsqu'ils sortent le pain, c'est très, très chaud. Alors, तो हमने कहा ठीक है जब कभी होलसेल में मिलते हैं तो बड़े ले जाते हैं कभी एप्रन होते हैं donc, ils ont vu qu'ils avaient besoin de gants plus protecteurs et plus grands. Donc, ils ont dit, OK, la prochaine fois qu'on va venir, on va l'apporter. Notre Bhavna est avec eux, est avec Madhuban. Ils n'ont pas de ziploc ou de papier là-bas, donc tout est apporté d'ici. Ils peuvent avoir des choses là-bas, mais c'est très, très dispendieux. Nos sentiments, notre sentiment serait que tout ce qui serait utile pour eux, nous devrions l'apporter. Et aussi que tous les départements reçoivent quelque chose, quelle que soit l'aide que nous pouvons faire, quel que soit le soutien que nous pouvons donner, c'est bon. Donc, les actions de déité, les vertus divines. Baba l'a dit aussi dimanche que tout révélera votre forme brahmine. Présentement, c'est incognito, mais ceux qui vont à Shantivan, ils ont de très belles expériences. Il y a la présence de Baba, ils ressentent la présence de Baba là-bas. Ils sont si heureux, ce sont des sanskars divins, des sanskars altruistes, beaucoup d'amour, beaucoup de bhavana. Ils font du service, toutes les sortes de services. Alors, notre forme divine, les vibrations de notre divinité, et tout le monde expérimente de la bonté de leur part. Demain, nous devrions porter notre attention sur notre divinité, nos vertus divines, et nous servons le yagya avec cette bhavana. Servons le yagya avec cette bhavana. Om Shanti. Maryada Purushottam. Âmes plus élevées que les âmes de déité. Les brahmines sont appelées les plus élevées. Elles sont les plus élevées. Cela signifie être les plus élevés que tous les êtres, ce qui veut dire être plus élevé que les âmes humaines ordinaires. Une âme est appelée un être purush. Par conséquent, devenir une âme élevée signifie devenir un être élevé parmi tous les êtres. Les déités sont appelées les plus élevées parce que ce sont les âmes de déité. Vous êtes les brahmines les plus élevés qui sont les plus élevés que les âmes de déité. Vous transcrivez l'ensemble du code de conduite dans votre vie et vous restez dans l'ivresse spirituelle.